iMamelodi Sundowns iphumelele imidlalo emibini yadlala ntanganye komnye. Udonga luluqilima kwimidlalo emithathu akungenanga nqaku kweli qela laseClorcop. When you want to revenge, you are too concerned about the punches you want to put. You are never really aware of the punches that might come your way as well. Urolani Mukwena kasukubakho ebhentshini nanjengoko anikwa ikhadi elibovu kumlenze wokuqala walamaqela ediphethe. When one of us is not there, it's not the same. It can never be the same. We would have loved to have everybody. Abadlali banelunda ngokumela ilizwe loMzantsi Afrika kumdlalo zokuba se-FNB Stadium eSoweto ngoMgqibelo. First game we also played away. We played in Rustenburg, and look, there's nothing we can do. We have to go and play at FNB. But at the end of the day, we're playing at home. We're at home. We used to play at FNB. Upitso Mosimano sabobotheka lunqumo emva kokululelwa isivumelwano sengqesho ne-Ahly ngeminyaka emibini nenytwenka yemali engathiwa ngapaha.